Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Туннэ иворъёсын сюжетамы. Пыктос висёнъёсты вормонъя валтӥсез амал — ас вакытаз шараян, шуо эмчиос. Та ласянь устолыксэс эскеризы фельдшеръёс. Соос куспын элькун конкурс ортчиз. Удмурт кылэз дышетон удысын бадӟым вамыш. Элькунысь йӧскалык политикая министерство мобильной телефонъёслы но планшетъёслы чаклам выль ватсэтъёсын тодматӥз. Лулчеберетъя бадӟым элькун фестивальлэн гала-концертэз ортчиз. Туэ со куинетӥзэ радъяськиз ини. Таяз ар пусйымон. Ужрадлэн выль нимыз кылдӥз — «Даур гур». Депутатъёслэсь калыкен пумиськылон декадазэс ортчытон ужпумъёсты эскеризы туннэ Кун Кенешын. Пусъемын вал Кун Кенешысь но Кун Думаысь депутатъёслэн адямиос понна приёмъёс радъян нуналъёссы. Таӵе приёмъёс ортчо практически вань элькунамы, вань приёмнойёс партии «Единая Россия», приёмной президента Российской Федерации, кытын принимать каро и депутатъёс Государственного Совета, Государственной Думы, шуом, правительствоысь, глава Удмуртской Республики. И калык уже куке уг ке шедьты аслэсьтыз юанзэ муниципалитетъёсын, соос уже лыкто, конечно, татчы. Ижкарын «Белая трость» акци кутскиз. Солы кутскон сётӥзы туннэ Ижкарысь Пётр Шувалов нимо скверын. Отын ляб адӟисьёс понна мастер-классъёс, конкурсъёс, шудонъёс радъязы. «Тӧдьы-боды» акция сяме пыӵаз ини. Туэ но та ужрадэ трос калык люкаськиз. Кин эшеныз, чыжы-выжыеныз яке пуныен лыктӥзы. Акцилэн валтӥсь ужпумез — сӧсыр муртъёслэн улон-вылонзы шоры калыклэсь саклыксэ будэтон. Огъя шаерамы ляб адӟись но адӟисьтэм 6000 пала мурт лыдъяське. Соослэсь сюлмаськонъёссэс лыдэ басьтыса, улонын асьсэ дышетыны юрттон вылысь ик радъяськыло таӵе ужрадъёс. Туннэ «Иворты, кытын кулонэн вузкаро» нимо огъяроссий акци но кутскиз. Дышетсконниосын арня ӵоже наркотикъёслэсь утиськон сярысь валэктон уж нуозы. Пумиськонъёсы пиналъёсты но анай-атайёсты ӧтчалозы. Ижкарысь «Подросток» центрын 17-тӥысен 24-тӥ шуркынмонозь йырез усыкмытӥсь суретъёсын герӟаськем юанъёсъя консультаци сётозы полициын ужасьёс но наркодиспансерысь ӧнерчиос. Та дыре наркология элькун эмъяськонниын 2,5 сюрс адями учётын сылэ. Йырез усыкмытӥсь суретъёс пӧлысь тужгес но паськыт вӧлмемын спайсъёс но сылалъёс. Акцилэн валтӥсь ужпумез — наркотикъёсты вӧлмытонэн валче нюръяськыны. Вуоно арняе волонтёръёс урамъёсы потозы, борддоръёс, юбоос вылысь наркотикъёс вӧлмытон сярысь ялонъёсты утялтозы. Вуоно ар Удмуртиын пыктос висёнъёсын нюръяськонлы сӥземын луоз. Ӵапак онкологиен герӟаськем югдур элькунын сюлмаськытэ, пусъё эмчиос. Сое вормон валтӥсь амал — ас вакытаз шараян. Та ужпумез ик быгатыса быдэстэмзэс эскеризы элькунысь фельдшеръёслэсь. Ёросъёсысь эмчиос куспын вожвылъяськон ортчиз. Фельдшеръёс куспын таӵе конкурс нырысьсэ радъяське. Валтӥсь мугез — ёросъёсысь эмчиослэсь пыктос висёнъёсты шараяны быгатэмзэс эскерон. Якшур-Бӧдья ёросысь Любовь Воронова ас удысаз 35 ар ӵоже тырше ни. Туэ гинэ Ижкарысь онколог доры кык ёросчизэ ыстӥз. Та ужын нырысь ик калыкен вераськон, улосчиосты сак чаклан, шуэ ӧнерчи. Адямиосын вераськиськом, ветлӥськом коркатӥ, если мар ке кулэ ке, кинлэн ветлэмез, может быть, даже уг луы ни, пересь ини адямиос, ветлӥськом корказы, вераськиськом, ӧтиськом, кудӥз лыктэ, и учкиськом, обязательно учкиськом, вераськиськом, кыӵе ке, может быть, мар ке, какие-то, может быть, жалобы, может быть, кыӵе ке но вань да ведь, верало кудӥз-огез, если уг верало ке, асьмеос адӟиськом всё равно. Потому что мон ваньзэс тодӥсько. Вожвылъяськонын висись интыын актёр. 20 минут ӵоже эмчи висён мугез шедьтыны кулэ. Таиз могӟет конкурслэн одӥг люкетэз гинэ. Улонын, валамон, мукет сямен но луыны быгатэ. Куддыръя висись адямиез но Ижкаре эмъяськыны ыстыны секыт луэ. Ку вызовъёсы ветлӥськом, ми адӟиськом, кыӵе соослэн висёнзы. И косӥськом населениез мыныны диспансеризацие ортчыны обязательно. Флюорография, УЗИ. Вераськом, что со именно асьсэлы кулэ, не медработникъёслы кулэ, а асьсэлэн здоровьезы. Кайта куартолэзе вожвылъяськонлэн берпуметӥ люкетэз ортчоз, но таяз учырын вормисез быръён валтӥсь интыын ӧвӧл. Нырысь ик фельдшеръёс пыктосъёсты ас вакытаз шараяны мед быгатозы. Озьы трос адямиосты утьыны, эмъяны быгатозы. Александр Бекузин, Светлана Буланова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ Удмуртиын 60-лэсь уно адями вуын бырыны шедиз. Миым сярысь югдур умойгес. Но выён учыръёс ӧжыт ӧвӧл, шудтэм учыръёс трос луылӥзы пыласькыны чакламтэ интыосын. Гужемлы 31 пляжъёс усьтыны малпамын ке вал, 17-ез гинэ усьтӥськизы. Мукетъёсаз спасательёс дежурство ӧз нуэ. Соин валче шудтэм учыръёс но ӵем луылӥзы. Тол вуэмен, вуын кышкыттэмлыкен герӟаськем сюлмаськонъёс ӧз кулэсме. Йӧ векчи ке но, тыметъёс вылысь чорыганы яратӥсьёсты тросэн адӟыны луэ. Шудтэм учыръёс но вал ини, нош Ижкар но Воткинск тыметъёсын луэм учыръёс дыръя спасательёс вакытаз вуизы, йӧ улэ кошкемъёсты утизы. Но спасательёс вань вуосын дежурство нуыны уг быгато. Соин ик кышкыттэмлык сярысь адямиос асьсэос малпаськыны кулэ. Нырысь ик нылпиос пӧлын валэктон уж нуоно, шуо ӧнерчиос. Йӧ вылын шудтэм учырез адӟиды ке, 01 номеръя жингыртоно, мобильной телефонысь 112 номеръя. Кам шур вамен выж усьтэмын ке но, йӧ вылтӥ переправаос туэ но луозы. Соос Тарасовоысь Камбаркае но Кама посёлокысь Соколовкае мынон сюрес вылын усьтӥськозы. Одӥгез Сарапулэз Борок посёлокен герӟалоз. Йӧ вылтӥ сюресъёслэн кулэлыксы азьвыл аръёсы но тужгес ик шӧдӥськиз. Камбаркаен Кам шур сьӧрын интыяськем гуртъёсын, посёлокъёсын улӥсьёслы тулыс но сӥзьыл Ижкаре котыр ветлоно луэ вал. Кам шур вамен выж усьтӥськемен та ужпум лэчыт уг сылы ни. Но переправаос мынӥсь-ветлӥсьёслэсь сюрессэс шӧдскымон вакчигес карозы. Удмурт кылэз дышетон удысын азьлане бадӟым вамыш. Элькунысь йӧскалык политикая министерство мобильной телефонъёслы но планшетъёслы чаклам выль ватсэтъёсын тодматӥз. Соосты интернетысь кыскыса но устройствое пуктыса луэ удмурт кылэз дышетыны. Дорын пукыса, сюрес вылын. Кытын интернет но уг куты, ватсэтъёс ялан ужалозы. Выльдӥськонъёслэн пуштроссы сярысь Александр Бекузин. Электрон ватсэтъёс быдэстэмын элькунысь йӧскалык политикая министерство юрттэмен. Со понна нимысьтыз вожвылъяськон ялэмын вал. Вить муртлы огазеяськонлы ӵектоссэс улонэ пыӵатыны грант висъямын. Быръизы туннэ кулэ луись проектъёсты гинэ. Кыкеныз тодматон ортчиз ни. Была потребность, острая потребность в такого рода языковых сервисах, в сети интернет, в мобильных приложениях. Всё-таки современная молодёжь живёт там, вот в этом виртуальном, в том числе языковом виртуальном пространстве. Словарьлэн но разговорниклэн кылдытӥсез егит ӧнерчи Григорий Григорьев. Та выллем ужез лэсьтыны кемалась ик малпа ни вал, соин ик вожвылъяськонэ мылокыдо пыриськиз. Проектсэ вакчи дыр куспын но вылӥ ӟечлыко быдэстӥз. Йылаз-пумаз вуттӥм ужмес, со али уже, ну, дась ини, со приложение, кык приложение. Одӥгез разговорник ӟуч-удмурт, англи кылын но кылэз дышетонъя приложение. Выль ватсэтлэн валтӥсь аспӧртэмлыкез, мон нимасал, со кылъёсын тодматэм сяна, со сётэ на луонлык кылзыны со кылэз, кызьы со чузъяське. Кылсярысь, али быръём ӵем пумиськылӥсь юанъёсты разделзэ. Но нырысетӥ уроке пыром. Кин? Ма? Мар? Кӧня? Кӧня сылэ? Выль ватсэтъёс Android базаен ужась телефонъёслы но планшетъёслы чакламын. Министерствоын пусъё, Android мукет операционной сӧзнэтъёсын ӵошатыса трослы паськытгес вӧлмемын кунамы. Но таин ӵектос уз дугды азинскемысь. iOS базалы но ватсэт луоз пумен. Кылпуштросэз но ӵектослэн ялан выльдӥськоз. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Иван Пастуховлэн коркаез утемын луоз. Со пыроз Ижтымет дурын интыяськем юртъёсын музей кварталэ. Ӵектосъя, Пастуховлэн коркаез сяна отчы пыртэмын луозы Ижкар заводлэн кивалтӥсьёсызлэн, ӧнерчиослэн юртъёссы. Иван Пастуховлэн юртысьтыз арбериос кемалась ини музейын утисько. Нош юртэз аналтэмын шуыны луоз. Липетэз ӧвӧлэн, отчы зор-кот шеде, корка сисьме. Соин ик юртэз тупатъяны, утьыны пуктэмын. Та коркаез но музей кадь со мед луоз, собере пычал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн корказы но, но мукет коркаос но юртъёс, кудъёсыз возьматысалзы, кыӵе улӥзы Ижысь улӥсьёс, ну, шуом, кылем даурын. Лулчеберетъя бадӟым элькун фестивальлэн гала-концертэз ортчиз. Быдэс ар ӵоже кыстӥськиз ужрадэ. Люкаськылӥзы ёросъёсысь тужгес устоосыз коллективъёс. Пусйымон, лулчеберетъя таӵе бадӟым проект элькунамы куинетӥзэ радъяське ни. Таиз ар нимысьтыз пусйымон, ужрадлэн выль нимыз кылдӥз — «Даур гур». Шулдыръяськонэ вуылӥз Анастасия Тутаева. Чепышак эктон Юкаменскысь «Лампачей» бесерман калык ансамбльлэн аспӧртэмлыкез шуыны луоз. Та артистъёс лулчеберетъя элькун фестивале вуэмъёс пӧлысь кыдёкысен син шоры йӧто. Нырысь ик ӟеч утем вашкала дӥськутъёсынызы. Дӥсь ке дӥсяло, таӵе валляна кутъёсын, валляна дӥсь дӥсяло, и сцена вылын со пото, всё равно мукет коллективлэсь маин ке но пӧртэмгес адско. Вот именно соос тӥни. И милям ещё тӥни со уникальный шуиське соин, что соос, ми мадиськом крезь. Удмурт лулчеберетъя элькун фестиваль кык арлы одӥг пол радъяське. Таиз куинетӥез ини. Пусйымонэз, таяз аре фестиваль нырысьсэ «Даур гур» ним улсын ортче. Он соединяет в себе и традиционную удмуртскую культуру, фольклор, традиционные обряды, традиционные песни, традиционную музыку, так и современные сегодняшние тенденции, да, музыкальные. Фестиваль кыстӥське быдэс ар ӵоже. Та дыр куспын жюри эскерон-чаклан улсын коллективъёсты пӧртэм номинациосъя пусъе. Ижкаре лулчеберетъя бадӟым концертэ лыкто ни тужгес устоосыз. Али милям уже гала-концерт нимаське, та конкурс уже ортчиз ни. Ми туннэ гинэ тодӥм, гран-при басьтӥм шуса, вормисе потӥм. Ну, номинациез милям инструментальной, ми гармонистъёс бере. Нош быдэс постановка вал каждый районысь сётэмын. Отын вал кырӟанъёс но, эктонъёс но, и выбрать каризы кӧня ке вот номеръёс. Одӥг куинь номер милям вот со постановкаысь татчы ваемын. Эктон милям тань, инструментальной и кырӟан одӥг. Фестивальлэн данэз будэ, туэ ужрадэ 200-лэсь уно коллективъёс пыриськизы, 30-эз вылӥ дунъямъёс пӧлын. Куинь ар куспын воштӥськонъёс пусйымон, артистъёслэн быгатонлыкъёссы но, лыдзы но будэ. Монэ шумпоттэ мукетыз но, туэ та коллективъёс понна 16 ёросъёс басьтозы автобус, федеральной но, республиканской, муниципальной бюджетысь луонлыкез огазеяса. Ми сыӵе бадӟым кузьым самодеятельной коллективъёслы туэ лэсьтӥськом. Кылем арын ньыль автобус кузьмам вал. Со сяна 6 миллион котырын культура удысын, культура учреждениослы юромо инструментъёслы, костюмъёслы шуса коньдон висъяськиз туэ. Нош таӵе юрттэт ужез мылокыдо но пайдаё быдэстон понна туж кулэ. Та коллективъёс интыязы уг пуко, элькун сцена вылын сяна асьсэды вылӥ дунъямон возьмато Россиын но калыккуспо ужрадъёсын. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе Россилэн куасэн бызьылонъя огазеям командаезлэн параспортсменъёсыз Финляндие кошко. Отын толэзь ӵоже сборъёс мынозы. Дуннеын допинген герӟаськем югдур шӧдӥськытэк ӧз кыльы асьме спортсменъёс вылын но. Туннэ тодмо ини, матысь дыре параспортсменъёсмы вань дунне ӵошатсконъёслэсь мозмытэмын. Дасяськи озьы, кызьы каждый сезон дасясько, может, даже чуть золгес но, тросгес но. И туж бадӟым малпанъёс вал та сезонын, и сое куашкато ай тани, и малпаськом, всё равно умоез луэ азьланяз, и что ваньмыз азьланяз но умой луоз. Толшоре параспортсменъёсмы Россилэн чемпионатаз пыриськозы. Бӧрысь устоосыз понна дуннелэн чемпионатэз ортчоз. Кунмылэн огазеям командаез понна отчы сюрес ворсамын на. Удмуртие ӟырт кезьытъёс вуо. Удмурт гидрометцентр ивортэмъя, матысь нуналъёсы шаерамы 29 градусозь кезьыт кариськоз. Синоптикъёс верамъя, таяз арняе уйпал но шунды ӝужан вискысь кезьыт но кӧс омыр вуоз. Температура лэзькоз, лымыяны кулэ ӧвӧл. Тол каллен пельтоз. Матысь нуналъёсы уйин но ӵукна 20-25, куд-ог интыосын 27-29 градус кезьыт луоз. Нуназе 15-19 градус нольлэсь улӥын возиськоз, ивортэ Удмурт гидрометцентр. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.